ХӀара Къуръан юьхьиг муха хилла вайна ша леладе вежарий? Дуьххьарлера аят Къуръан чохь Суратул Ӏалакъ ду, вежарий. Бусулбачу наха барт барехь, бусулбачу Ӏеламчу наха олу, Суратул Ӏалакъ уггар хьалхалера сурат ду Къуръан чохь доьссина. Дуьххьарлера пайхамар ша пайхамар вуй хуучу дийнахь, дуьххьара Дала дош олучу дийнахь, хӀокху лаьтта дуьххьарлера вайн даима къематде далар доссийна долу Къуръанна дуьххьарлера аят вайна яйша: «Икъра», аьлла, дӀадеша. Хьовсийша, дӀадеша, Ӏилман доладелла вай бусулба дин. Хьекъал доладелла хӀара дин. Икъра, дӀадеша. «Икъра бисми раббикаллази». Иштта, халакъ, хьо кхоьллина волчу Делан цӀарца дӀадоладе аьлла, хаза доладелла, хьовсийша, цо ца боху, иштта книжка йолаялар тера, кхин йолу хӀума йолаялар тера, масалан, кхин йолу книжка йолалуш, цхьа стаг тӀе кхио гӀерташ, стаг дуьйцуш долу къамелаш дац цу тӀехь, хьовсийша, лераме хаза дош жоп ду, икъра, дӀадеша. ДӀадеша, муха деша ахь и дӀа? «Бисми раббикаллази халакъ». Хьо кхоьллина волчу Делан цӀарца, бисмиллахир-рахманир-рахим алий, дӀадеша боху. Аллази, бисми раббикаллази халакъ, халакъал инсана мин Ӏалакъ. ХӀумма яц шунах, Ӏалакъ, хӀун ю иза? ХӀумма юй цунна юкъе. Цхьа кӀеззиг букъ хьайолуш йолу стагана хӀума юкъе. Оцуннах хьо кхоьллина волчу Делан цӀарца дӀадеша. Иштта хӀума юкъе иза, масалан, Дала кхечу меттехь аятехь ма-аллара: «Фальянзурил инсану мимма хуликъ, хуликъа мин маин дафикъ, яхружу мин байни сулби ват тараиб». Дала боху шен Къуръан чохь, хьовсийша, мел тергаме хӀума ду иза. Адам хьажийла нагахь ша тешаш вацахь, гӀаттаваккха ша тешаш вацахь, хьажийла ша стенах кхоьллина. «Яхружу мин байни сулби ват тараиб». Букъах, ненан букъах, ден букъах, масалан, букъ сурт ду и позвоночник олу. Цуьнан юккъе юккъехь лакхахь йолуш йолу даьӀахк, оцу ю иза сулб, оцу чуьра хьаволуш, ват тараиб, хӀара ненан догӀу йолу даьӀахк ю иза, эццара хьайолуш йолу адамах ша кхоьллина и стаг боху. «Яхружу мин байни сулби ват тараиб». ХӀокху дуьнен чохь доккха Ӏилманаш Ӏамош болу Ӏилманчаша дукха хан яц, шераш бен дац и хӀума хиъна. И адам мичара хьаболу хиъна. Амма Дала Къуръан чохь ма боху иза: «Яхружу мин байни сулби ват тараиб». Дала аьлла мел хан ю, эзар шераш ду. Тахана оккхул чӀогӀа долуш долу Ӏилманца хӀинца бен нахана тӀе а ца кхиъна оцу хӀуманна. Хьовсийша, мел хаза Ӏилма делла Дала. Дала аьлла вайга тӀаккха: дӀадеша Делан цӀарца, хьо хӀумма яц шунах кхоьллина волу. Иштта дера ву иза: «Халакъал инсана мин Ӏалакъ, икъра ва раббукал акрам, аллази Ӏаллама бил къалам, Ӏалламал инсана ма лам яӀлам». Иштта дера ву иза къаламца, дешарца хьуна Ӏамош волу Дела ву иза, хьуна хӀумма ца хууш хилча хьолахь, хьо хууш веш Дела ву иза. Хьажахь, муха ву цо хьо хууш? Вай цхьаъ ма элира, Ӏилма, Ӏелам стаг хуьлуш вац, Ӏилма Ӏамадарца хуьлуш ду иза. Муха ву цо хьо хууш? ХӀумма а ца хууш, дуьнен тӀе олу, хьовсийша бере. ХӀумма а ца хаьа цунна, мотт ца хаьа цунна. Ша маза берш делха бай ца хаьа цунна. И делха а Дала Ӏамийна цунна, хьуна хаийта маца беллий. Иштта хӀумма а ца кхеташ, ахьа хӀун аьлча дийцча а ца хаьа цунна, хьа а ца лоцу цо. Амма жим-жим шераш дӀадовла дуьйцург мотт Ӏемина цунна. Хьога моьттуьйту, ахьа хӀун дуьйцу хаьа, кхета хаьа цунна, кхидерг хаьа цунна. Оцу кепара Дала хьуна эс делла коьрта чохь, эс хӀун ю? Память эр ду вай. Хьан коьрта чохь хьалаьцна эс делла хьуна Дала. Оцу эсо хьан ца лоцуш хӀума дан а дац, хийла хьашт доцург, гӀуллакх доцург, туьйранаш, тӀаккха вайн цхьана а хӀуманна пайдехь доцург, дукха хӀума ма хаьа вайн. Оцу хӀуманна метта вай Ӏилма дархьара, валлахӀи, мел хаза даьлла Ӏилма хир дара вайна.